Je me fortifie dans le Seigneur et dans sa force toute puissante. Je revêts toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car je n'ai pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi je prends toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Je tiens donc ferme. J'ai la vérité pour ceinture à mes reins. Je mets la cuirasse de la justice. Je chausse mes pieds du zèle que donne l'évangile de paix. Je prends par-dessus tout le bouclier de la foi, avec lequel je peux éteindre tous les traits enflammés du malin. Je prends aussi le casque du salut, et l'épée de l'Esprit, qui est la parole de Dieu. Je prie en tout temps par l'Esprit, par toutes sortes de prières et de supplications. Je veille à cela avec une entière persévérance, et j'intercède pour tous les saints. Je me lève, je suis éclairé, car ma lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur moi. Voici, les ténèbres couvrent la terre, et l'obscurité les peuples. Mais sur moi l'Éternel se lève, sur moi sa gloire apparaît. Des nations marchent à ma lumière, et des rois à la clarté de mes rayons. Je porte mes yeux alentour, et je regarde. Tous ils s'assemblent, ils viennent vers moi. Mes fils arrivent de loin, et mes filles sont portées sur les bras. Je tressaillis alors et je me réjouis, et mon cœur bondit et se dilate, quand les richesses de la mer se tournent vers moi, quand les trésors des nations viennent à moi. Je suis couvert d'une foule de chameaux, de dromadaires de Madian et d'Épha. Ils viennent tous de Séba. Ils portent de l'or et de l'encens, et publient les louanges de l'Éternel. Les troupeaux de Kédar se réunissent tous chez moi. Les béliers de Nébajot sont à mon service. Ils montent sur l'autel de l'Éternel et lui sont agréables, et ils glorifient la maison de sa gloire. Qui sont ceux-là qui volent comme des nuées, comme des colombes vers leur colombier? Car les îles espèrent en toi, et les navires de Tarsis sont en tête, pour ramener de loin mes enfants, avec leur argent et leur or, à cause du nom de l'Éternel, mon Dieu, du Saint d'Israël qui me glorifie. Les fils de l'étranger rebâtissent mes murs, et leurs rois sont mes serviteurs, car l'Éternel m'a frappé dans sa colère, mais dans sa miséricorde il a pitié de moi. Mes portes sont toujours ouvertes, elles ne sont fermées ni jour ni nuit, afin de laisser entrer chez moi les trésors des nations, et leurs rois avec leur suite. La nation et le royaume qui ne me servent pas périront, ces nations-là seront exterminées. La gloire du Liban vient chez moi, le cyprès, l'orme et le buis, tous ensemble, pour orner le lieu du sanctuaire de l'Éternel, et il glorifie la place où reposent ses pieds. Les fils de mes oppresseurs viennent s'humilier devant moi, et tous ceux qui me méprisaient se prosternent à mes pieds.
Il m'appelle ville de l'Éternel, Sion du Saint d'Israël. Moi qui étais délaissé et haï, moi que personne ne parcourait, l'Éternel fait de moi un ornement pour toujours, un sujet de joie de génération en génération. Je suce le lait des nations, je suce la mamelle des rois, et je sais que l'Éternel est mon sauveur, mon rédempteur, le puissant de Jacob. Au lieu de l'airain, il fait venir de l'or. Au lieu du fer, il fait venir de l'argent. Au lieu du bois, de l'airain, et au lieu des pierres, du fer. Il fait régner sur moi la paix, et dominer la justice. On n'entend plus parler de violence dans mon pays, ni de ravages et de ruines dans mon territoire. Je donne à mes murs le nom de salut, et à mes portes celui de gloire. Le soleil ne sera plus ma lumière pendant le jour, ni la lune ne m'éclairera de sa lueur. Mais l'Éternel sera ma lumière à toujours. Mon Dieu sera ma gloire. Mon soleil ne se couchera plus, et ma lune ne s'obscurcira plus. Car l'Éternel sera ma lumière à toujours, et les jours de mon deuil seront finis. Mon peuple sera composé de justes, ils posséderont le pays pour toujours. Ils sont le rejeton que l'Éternel a planté, l'œuvre de ses mains, pour servir à sa gloire. Le plus petit parmi nous deviendra un millier, et le moindre une nation puissante. Toi, l'Éternel, tu as tracé choses en leur temps.